Orang-orang yang salawat kepada Rasul dalam satu hari. Ini hadiah untuk tuan-tuan, puan-puan. Satu hari. Setiap satu hari tidak boleh lepas satu hari belum bersalawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bersalawat kepadaku dalam satu hari dan satu malam 10 kali saja. Hanya 10 kali. Saya yakin 10 kali tidak lebih dari 2 minit. Tidak lebih dari 2 minit. 24 jam dalam satu hari, 2 minit ikhlas. Salawat kepada Rasul. Apa yang kita dapat? Syafaat Rasul. Syafaat Rasul. Kalau kita dapat seorang berkata, orang-orang yang bersalawat kepada Sultan akan dapatkan hadiah besar. Bagaimana kita? Mau salawat tidak? Semua bersalawat. Setiap hari bukan 10 kali lagi. Mau 1.000. Supaya kenapa? Sultan senang, Raja senang, orang-orang besar senang. Nanti kalau dia senang, kita dapat hadiah besar. Apakah kita tidak mau Rasulullah juga senang? Kalau kita bersalawat, sebagaimana di riwayat lain, kita saat bersalawat, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kalian Allah hantarkan kepadaku. Allah nampakkan kepada Rasul. Ya Rasulullah, ini salawat tuan-tuan, puan-puan dari jamaah Masjid Al-Furqan. Disampaikan kepada Rasulullah SAW. Jadi boleh nama kita dikenal oleh Rasulullah SAW. Lewat apa? Lewat salawat. Jadi jamaah sekalian, kita mencinta Rasul bukan hanya duduk di majlis untuk kita bersalawat. Lepas majlis kita sudah tidak bersalawat lagi. Yang semestinya cinta Rasul, setiap hari kita bersalawat. Cinta Rasul, setiap hari dalam kehidupan kita ada maulid. Saya tidak setuju ada maulid dalam satu tahun satu kali. Dalam satu tahun satu kali maulid tidak cukup. Kalau boleh setiap hari. Dan setiap hari kita rasa Rasulullah bukan hanya datang atau hadir pas acara maulid saja. Tapi Rasul selalu ada dalam kehidupan kita. Rasul ada di dalam fikiran kita. Rasul ada di dalam hati kita. Rasulullah ada di dalam dada kita. Rasulullah ada dalam amalan-amalan kita sehari-hari. Kita buktikan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh yang baik itu Rasulullah SAW. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah berfirman suratul Qalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki akhlak yang agung, akhlak yang mulia, akhlak yang istimewa. Malah orang-orang dijaminkan posisi dekat bersama Rasul nanti di hari kiamat. Ada orang-orang terpilih. Ada orang-orang terpilih. Orang yang terdekat kepada Allah hari kiamat siapa? Ahlul Quran. Orang yang terdekat kepada Rasul hari kiamat siapa? 2. Yang pertama, orang yang senantiasa di dalam dunianya dia selalu bersalawat kepada Rasul. Rasulullah SAW bersabda, "Aqrabukum minni majlisan yawmal qiyamah aktsarukum alayya salatan." Orang yang paling dekat kepadaku hari kiamat, yang paling banyak salawat kepadaku. Kita berapa kali salawat? Kalau kita baca surat kabar, 1 jam, 2 jam. Kita tengok TV, ada lagi film barat lagi. Kita tidak bosan. Senang. 1 jam, 2 jam, 3 jam. Kita pergi ke mall. Kita bawa hiburan. Kita punya anak. Budak jalan-jalan. Busing-busing. Dari jam subuh, jam pagi, jam 7. Pulang ke rumah sudah jam petang. Berapa jam habis? Hiburan. Senang. Tapi berbanyak salawat kepada Rasul. Kita mendapatkan duduk dekat sama Rasul hari kiamat.
Jadi kita menjadi orang dalam satu majlis bersama Rasulullah SAW. Yang kedua, orang yang terdekat kepada Rasul nanti di hari kiamat, orang yang paling mulia akhlaknya. Ini soal akhlak. Sekarang banyak umat Islam, kerusakan umat Islam karena akhlak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di hadis yang sahih, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir, jaga dua hal. Saya bertanya tuan-tuan, puan-puan, iman kepada Allah tidak? Jawab. Iman tidak. Iman kepada hari akhir tidak. Faham hari akhir? Hari kiamat. Percaya hari kiamat? Yakin hari kiamat? Kata Rasulullah, kalau anda percaya Allah, percaya hari kiamat, mesti jaga dua hal. Berkata-kata yang baik atau diam. Atau diam. Ini sekarang kita kembali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berbicara selain yang baik. Amar ma'ruf, nahi munkar, zikir, istighfar, doa, baca Quran, berdakwah. Tidak pernah ada kata yang tidak bagus. Semacam itu sahabat, semacam itu para alim ulama, semua menjaga. Malah salah satu cerita di antara ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Imam Rabi' Ibn Khuthayim rahimahullah, kalau kita duduk bersama dia 1 tahun, di samping dia, kita temani sahabat sama dia 1 tahun, dia tidak mau mula berbicara. Dia lebih banyak diam daripada berbicara, daripada berkata-kata. Kalau dia berbicara, mesti jawab. Kalau ada soalan, dia jawab. Kalau tidak ada soalan, tidak jawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus diam. Kalau kita duduk 1 tahun sama dia, dia tidak mula berbicara. Kita sekarang dari pagi sampai malam berapa kali berbicara? Berapa kali kata-kata? Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, "Fakkir fima taqul, fa in kana khairan faqul wa illa fasmut." Berfikirlah sebelum anda berkata-kata. Ini nasihat Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Berfikirlah sebelum berkata-kata. Kalau berkata itu baik, silahkan teruskan. Kalau tidak baik, diam. Sekarang kita teruskan kata-kata, habis itu astagfirullah. Ya Allah maaf, terus saya kata. Sudah teruskan kata astagfirullahalazim. Memang manusia. Itulah kata Allah, innahu kana zaluman jahula, sungguh manusia amat zalim dan amat bodoh. Macam itu berlaku manusia, zalim, sangat zalim dan sangat bodoh. Dia tidak boleh jaga diri. Padahal ini sama sebabnya lidah, sebabnya lisan, sebabnya kata-kata. Rasulullah SAW bersabda, boleh jadi seorang masuk ke neraka 70 tahun sebabnya 1 kata. Na'udzubillah. Sebabnya 1 kata masuk neraka 70 tahun. Bagaimana kalau 100 kata? Berapa tahun? 700 tahun.